Welcome to my YouTube channel, guys. At the rate Bible 4619. Please search and follow. Here is. Guys, म चाहिँ अहिले क्लास 6 मा छु. I am the class teacher of this class. श्री केदार इन्टरनेसनल पब्लिक स्कुल. अनि यिनीहरू चाहिँ मेरा प्यारा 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 भाइ बहिनीहरू विद्यार्थीहरू हैन. म चाहिँ क्लास टिचर हो यिनीहरूको. अनि मैले चाहिँ साइन्स र म्याथ पढाउने गर्छु यिनीहरूलाई. अनि यिनीहरू पनि तीनजना मिस्टर 3 डेड एन्ड यिनीहरू चाहिँ फर्स्ट रोमा चाहिँ हाम्रो गर्ल्सहरू छन्, एकदम ब्युटिफुल ब्युटिफुल गर्ल्सहरू. अनि त्यहाँ लास्ट बेन्चमा चाहिँ हाम्रो लक्की. वेयर इज लक्की? ओए लक्की लक्की ओए, वेयर इज लक्की? एन्ड उसको साइडमा बसेको त्यो रेड स्वेटरवाला आशिष, विकास, मोहन, उत्सव, अनि सृष्टि, आराधना, दीक्षा, भूमिका, आराध्या, अनि हाम्रो युवराज, बिचवाला चाहिँ ऋतिक, अनि महेश बाबु. आजको भ्लग यति नै. आज मैले सबैलाई इन्ट्रोड्युस गराएँ. अब भोलिदेखि कन्टिन्यू हाम्रो भ्लगमा आउने गर्छन् यिनीहरू. बाई. थ्याङ्क यू गाइज, थ्याङ्क यू. हेलो गाइज, वेलकम टु माई युट्युब च्यानल भाइ बलुन. आजको मेरो भ्लग चाहिँ क्लास 8 मा रहेको छ. म चाहिँ अहिले क्लास 8 मा म्याथ पढाइरहेको अवस्था हो. अहिले चाहिँ हाम्रो विद्यार्थीहरू चाहिँ 42 सोल्भ गरिरहेछन्. क्लास 8 को चाहिँ बोर्ड इक्जाम नजिकै आइसक्यो र हाम्रो स्कुलको श्री केदार इन्टरनेसनल पब्लिक स्कुलको चाहिँ सेकेन्ड टर्म इक्जामिनेसन पनि यही पौषको लास्ट विकतिर हुने जानकारी चाहिँ हामीलाई पाएको हुँदा केटाहरूको एकदमै हाम्रो विद्यार्थीहरूको भाइ बहिनीहरूको हैन पर्फर्मेन्स चाहिँ अहिले 42 तिर एकदमै हेर्नुस्, एकदमै गढेर पढेर केटाहरू एकदमै लागि परिरहेछन्. योपालि त हामी A+ त फिक्सै हो सर. अरू विषयमा नगए नि म्याथमा चाहिँ हामी A+ ल्याउँछु. तपाईँले पढाएको मलाई एकदमै रमाइलो लाग्छ. अरू सरले पढाएको भन्दा तपाईँले पढाएको अलि हामी धेरै बुझ्छौँ भनेर केटाहरूले मेरो हौसला पनि बढाइरहेछन् हैन. बहिनीहरूले पनि त्यस्तै मेहनत गरिरहेछन्. अब हेरौँ के हुन्छ. आजको भ्लगमा चाहिँ म अब केही क्लिपहरू म सोल्युसन गरिराखेको क्लिपहरू पनि राख्ने गर्छु है. केही क्लिपहरू मैले त्यहाँ सोल्युसन गर्दाखेरिको क्लिपहरू पनि म राख्ने गर्छु. अब केही कुराहरू छ, यत्तिकै छ. मैले अब युट्युब च्यानलमा म भ्लगहरू हाल्ने भनेको बनाउनै मिल्दैन, बनाउन टाइम पनि हुँदैन, बिर्सी पनि हाल्छु. एक त लाज पनि लाग्छ हैन, के गर्ने. ठिक छ, अब चाहिँ म बनाएर हाल्ने कोसिस चाहिँ गर्छु युट्युबमा. पर डे नभए पनि 2-3 डेजमा एउटा भिडियो चाहिँ मजाले हाल्ने गर्छु. यसको लागि चाहिँ मलाई सपोर्ट गर्नु होला. स्टुडेन्ट्सहरूले पनि मलाई सब्सक्राइब गरेका छन्, त्यति नै छ. ल गुड आफ्टरनुन सर. गुड आफ्टरनुन all of you. Sit down please. Thank you sir. Okay. Do you have any unsolved question of math? Yes sir, I am. Okay, please. Let me see the question. Okay. Nima publication really set number 3 and question number 9A. Okay, sit down please. Thank you. Okay guys, now please focus here. We have a question of geometry. We have a question of geometry. Observe the given figure. Question A. Write the alternate angle of angle BFD, BC. Now please focus here and look carefully. We have a question of set 3, question number 9. We have a question of geometry and the figure is like this.
and these two sides are isosceles, or these two sides are equal, and here angle C is 50 degree. This is angle X and this is angle Z. Our question is like this: observe the given figure. Observe the given figure. And question number 8, write the alternate angle of angle BFD. Write the alternate angle of angle BFD. From this figure, we have to find out the alternate angle of angle BFD. Solution. Now angle BFD means this angle. Okay, angle BFD means this angle. Now we have to find out the alternate angle of this angle, this pointed angle. We have to find the alternate angle of this angle. Now the alternate angle of this angle is angle CD and F, or FDC. The alternate angle of angle BFD is angle CDF or FDC. CDF or FDC. Because this CD and AB are parallel and this FD is a transverse, and now angle F and angle D are alternate angle. AB will be parallel to CD. For what? Value of angle BFD, AB will be parallel to CD. Now अब BFD को भ्यालु, यो एंगल को भ्यालु कति भयो भने है, यो एंगल को भ्यालु चाहिँ BFD, यो एंगल को भ्यालु चाहिँ कति भयो भने यो AB र CD चाहिँ प्यारलल हुन्छन् भन्न खोजेको है। हाम्रो एंगल BFD यसको भ्यालु कति भयो भने चाहिँ हाम्रो एंगल AB, हाम्रो लाइन स्ट्रेट लाइन AB र CD चाहिँ एक आपसमा प्यारलल हुन्छन् भन्न खोजेको। अब यसको हामीलाई यहाँ साइड्सहरु ट्रायंगल FCD मा CF र DF चाहिँ के छन् CF र DF चाहिँ इक्वल साइड्सहरु छन्। अब इक्वल साइड्स भयो भने आइसोसेलेस ट्रायंगल हो, दुईटा साइड्सहरु इक्वल भयो भने के छ आइसोसेलेस ट्रायंगल हो। अब आइसोसेलेस ट्रायंगलमा यो C यो FCD आइसोसेलेस ट्रायंगलमा यो एंगल 50 डिग्री छ भने एंगल C 50 डिग्री छ भने हाम्रो एंगल D पनि कति हुन्छ 50 डिग्री हुन्छ। किन बेस एंगल अफ आइसोसेलेस ट्रायंगल आर अलवेज इक्वल है। अब बेस एंगल अफ आइसोसेलेस ट्रायंगल आर अलवेज इक्वल। अब त्यसो भयो हामीले यहाँ रिजन सहित लेखौं एंगल C is equal to angle D is equal to, or you can clearly mention full angle FCD. Angle FCD is equal to angle CDF is equal to 50 degree. The reason is base angle of isosceles triangle base angle of isosceles triangle are always equal.
आइसोसलेस ट्रायंगलको आइसोसलेस ट्रायंगल भनेको के जसको दुईटा साइडहरु इक्वल छ भने यो भनेको आइसोसलेस ट्रायंगल हो। यो फिगरमा हामीले एफसीडी हेर्यो भने यो आइसोसलेस ट्रायंगल छ, यहाँ इन्डिकेटै गरेको छ हामीलाई दुईटा साइड इक्वल छ भनेर। अब दुईटा साइड इक्वल छ भनेपछि यो 50 डिग्री छ भनेपछि यो पनि 50 डिग्री हुन्छ। किनभने आइसोसलेस ट्रायंगलको बेस एंगल के हुन्छ इक्वल हुन्छ। अब हाम्रो CDF 50 डिग्री छ भने देयरफोर एंगल CDF इज इक्वल टु एंगल BFD हो गया ना। एंगल BFD इज इक्वल टु 50 डिग्री है। किन रिजन अल्टरनेट एंगल है। अब त्यसो भए एंगल BFD को भ्यालु कति डिग्री भयो भने 50 डिग्री भयो भने त्यसपछि दिस लाइन AB will be parallel to CD. AB will be parallel to CD. Now the question goes on, and the question number C. If AB parallel CD, find the value of X and Z. If AB parallel CD, find the value of X and Z. अब AB parallel CD भयो भने है, AB parallel CD भयो भने X र Z को मान चाहिँ पत्ता लगाऊ भन्छ। अब X र Z को मान चाहिँ पत्ता लगाउनलाई हामीले के गर्नु पर्यो, X लियो Z लियो है, यो दुईटाको भ्यालु के गर्नु पर्यो पत्ता लगाउनु पर्यो। अब हामीले Z इज इक्वल टु सिधै लेखिदिने Z इज इक्वल टु 50 डिग्री, एंगल Z इज इक्वल टु 50 डिग्री। रिजन के यो एंगल र यो एंगल के हो अल्टरनेट एंगल है। त्यसै गरेर हाम्रो एंगल CFD यो पनि 50 डिग्री हो कि हैन, यो पनि 50 डिग्री हो यस सर हैन। अब हामीले सिधै यसरी गर्दा पनि हुन्छ। अब यहाँनिर Z को भ्यालु निकाल्ने दुईटा तरिका छ। एउटा हामीले Z + X + 50 इज इक्वल टु 180 डिग्री गरेर सम अफ स्ट्रेट एंगल इज 180 डिग्री हैन, त्यसरी पनि निकाल्न सकिन्छ। हैन भने 50 + 50 + X गरेर पनि निकाल्न सकिन्छ। सम अफ अल एंगल अफ ट्रायंगल इज 180 डिग्री। अब हामीले त्यही गरौँ। फ्रम ट्रायंगल इन ट्रायंगल CFD 50 degree plus 50 degree plus X is equal to 180 degree. The reason is sum of interior angle of angles of triangle (180°). Now 100 degree plus X is equal to 180 degree or X is equal to 180 degree minus 100 degree. सर हामीले x लाई कतिमा मान्ने हो? X is equal to 80 degree. 80 degree. यति नै हो। X लाई के हामीले के मान्ने हो? X लाई X नै मान्ने नि, X छ त X। हामीलाई यो X को भ्यालु पत्ता लगाउनु पर्ने हो। हामीलाई थाहा छ कि एंगल C 50 डिग्री हो भन्ने थाहा छ भने एंगल D पनि 50 डिग्री हुन्छ। किन यहाँ आइसोसलेस ट्रायंगल, किनकि दुईटा साइडहरु इक्वल रहेको भनेको छ फिगरमा। अनि दुईटा साइडहरु इक्वल छ भने त्यो आइसोसलेस ट्रायंगल हो। आइसोसलेस ट्रायंगल हो भने आइसोसलेस ट्रायंगलको बेस एंगल के हुन्छ इक्वल हुन्छ। यो 50 डिग्री छ भने यो पनि 50 डिग्री छ। अब ट्रायंगल CFD यो ट्रायंगलमा हेर्ने हो भने यो एंगल 50 डिग्री प्लस X प्लस 50 डिग्री इज इक्वल टु 180 डिग्री हुन्छ। किन सम अफ इन्टेरियर एंगल अफ ट्रायंगल इज 180 डिग्री। यहाँबाट अब हामी X को भ्यालु पनि पत्ता लगाउन सक्यौ र Z इज इक्वल टु 50 डिग्री भनेर अल्टरनेट एंगल यो 50 डिग्री र यो Z एंगल चाहिँ के हो अल्टरनेट एंगल। यहाँ C र F चाहिँ के हो, CF चाहिँ एउटा ट्रान्सभर्स हो र यो एंगल चाहिँ अल्टरनेट एंगल हो। ल यो क्वेशन चाहिँ सकियो। अब next one, Deva, do you have any unsolved question? Okay, let me see your question. Set 3 को 7 number
Two equations are B. Question number 7. B. Two equations are given below. There is the question. Two equations are given below. Two equations are given below. 3x plus 4y is equal to 11. 3x plus 4y is equal to 11 and 2x minus y is equal to 0. Now question number B. 7b. Solve the above equation by using graph. Equations by using ग्राफ. अब हामीले ग्राफको मद्दतले चाहिँ यो इक्वेसनलाई चाहिँ सोल्भ गर्ने भन्छ. नाउ फर्स्ट अफ अल वी हैव टु फाइन्ड द कोअर्डिनेट्स. फर्स्टमा हामीले के पत्ता लगाउनु पर्यो? कोअर्डिनेट्सहरु पत्ता लगाउनु पर्यो. नाउ टेकिङ इक्वेसन फर्स्ट 3x plus 4y is equal to 11. I think 11. 3x plus 4y is equal to 11. Now we have to find the coordinates. Therefore 4y is equal to 11 minus 3x. Therefore y is equal to 11 minus 3x upon 4. Okay. Now we have to if the value of x is 1, then what will be the value of y? We assume if the value of x is 1, then what will be the value of y? So we have to do it in rough. Now put x is equal to 1 in equation first. Okay, y is equal to 11 minus 3 into 1. Okay, we assume the value of x 1 upon 4. Then 11 minus 3 upon 4 is equal to 8 upon 4. 4 1 is 4 2 is. Then y is equal to 2. If we put the value of x is equal to 1 in this equation, then y becomes 2. The value of y is 2. If we put x is equal to 2, if we put x is equal to 2, 11 minus 3 into 2 upon 4, then 11 minus 6 upon 4, 5 upon x is equal to 3, then 9, 2 upon 4, 2 1 is 2 2 is 1 upon 2. Okay, we should try at least 3 coordinates. And same goes for the equation number 2. 2x minus y is equal to 0 or y is equal to 2x. Okay, then this y goes here and it becomes positive, then y is equal to 0, 2x. Now we have to again assume x, y, we have to find the 1, then y becomes 2. Okay, if we put the value of y is equal to 2x, that we assume x is equal to 1, then y becomes 2. So if we assume x is equal to 2, then if we assume x is equal to 3, then y becomes. Yes, sir. अब हामीले कोअर्डिनेट्स पाइसक्यो भनेपछि we have to 1 upon 2, 2 5 upon 4 and 3 1 upon 2. These are the coordinates that we got. 1 upon 2, 2 upon 4, 3 upon 6. Now first of all, please look these two coordinates. There is one
1, 2. It must be 1, 2. 1, 2, 2, 4, 3, 6. Okay. Now there is a common coordinate 1, 2 and 1, 2 in both equations. Okay. Then we have to realize that this may be the answer, and we have to follow these coordinates. Below these coordinates, we have to plot these coordinates in graph. This is x-axis, this is y-axis, and this is the center point O. This is the coordinates. Assume like this. These are the positive value. Now we have to go like 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 1. Now fill up the coordinates of equation 1. 1, 2. 1, x. In x-axis there is 1 and in y-axis there is 2. Positive 2. And the coordinates 1, 2 lies here. 1, 2. Then 2, 5 upon 4. 2, 5 upon 4. 5 upon 4 means 0.8 something. Okay, divide 5 by 4 and check the value. Divide. You where calculator, please divide. What is the value? 0.1 upon 4 means 1.25 means it will be between 1.5. This is 1.5 and this is 1.25. A little bit up from 1. It will be like here. Okay, a little bit up from 1. It will be a little. This is 1. This is 2 and this is 1.5 and this is 1.25. A little bit up from 1. And similarly 3, 1 upon 2. X coordinate 3. 1 upon 2 means 0.5. This and 1 upon 2 means here 0.5. This coordinate is 2, 5 upon 4. This coordinate is 3, 1 upon 2. Okay. Now join this equation line with scale straightly. And now again coordinates, plot the coordinates of equation 2 in the graph. 1, 2. 1, 2. This is 1, Take my bag. 1, 2 and 2, 4. 2, Take graph 4. line, please. 2, 4 and 3, 6. 3, 6. This is 3, 6. Now join these dots with the straight line with the help of scale. Join these dots with the help of scale, and the intersected point is 1, 2. The intersected point is 1, 2. Therefore, we get the coordinates x is equal to 1 and y is equal to 2. Therefore, x, y is equal to 1, 2. Answer. This is the value of x and y. Okay, thank you. विद्यार्थीहरूको छुट्टी भएर निस्किरहेछन्। ल राम्रोसँग जाऊ है। अरे त्यो बाटोमा हेर त।